Y esta base iba así de repente. No lo voy a hacer. No sé si vieron eso, pero le alcancé a dar. Vamos a comprar ahora lo de hasta arriba. Un bloque de energía y bloque misterioso. No, Poderes. porque... Con esto, amigos, hemos acabado este Tycoon y vamos a pelear contra ese monstruo de hielo. ¡Toma! ¡Combustión! ¡Pum! ¡Que se queme todo! Oh rayos, esta pelea está siendo muy intensa. Tengo que utilizar ducha de fuego. ¡Piu, piu, piu, piu! Vámonos. Y ahora otro poder de cometa y más combustión, que se queme todo. Bien, hemos vencido al rey helado. No, y justo tengo hambre. Ya estamos muy cerca de completar las 24 horas en Roblox. Y el siguiente jueguito que nos toca es Grow a Garden. Sí, jugar un juego de plantitas a las 8 de la mañana. Creo que va a ser muy, pero que muy relajante. Miren, les voy a enseñar un jardín. A ver qué puedo comprar. No, yo quería. Yo quería eso. Vamos a agarrar estos chiquitos. Pero necesitamos 20, 30. Unos chilitos, claro que sí, y además tengo que como zorditos son estas de aquí, las luminas, ya vieron, las estoy recogiendo y poco a poco como que se hace más apagado esto, son como unas linternas bastante bonitas. Tengo mango, también tengo por aquí un poquito de uvitas bastante sabrosas, todo muy bonito aquí en mi granjita. Tengo cactus, lo único malo es que tengo ¿Qué unas hace? plantas de coco que son grandísimas. Oh my god, para subirme a ellas tengo que hacer un montón No me de digáis que se parkour. comieron toda la comida. El poquito que tenemos de este ladito. No, Me llevo también ya estas morí. flores, tengo champiñones radioactivos. Yo morí. Se los juro, en mi granja Morí. hay de todo. También tenemos chícharos No, mágicos. no que te se creo. consiguen hasta acá arriba en la planta de chícharos mágicos ¿Cómo? enorme. Y luego, No he aquí muerto. arriba es como yo llego a mi super pozo. Todavía no Muy muero. bien, recolecta todos estos coquitos. Y miren, también tengo cajitas aquí preparadas. Vamos a ver si tengo suerte. Vamos a abrir unas cajas de estas de las de miel. Y lo abrimos. Tan, tan, tan. Que me dieron. Bueno, vamos a la tiendita de vender y oigo. Aquí hay personas. Este se ve que tiene mucho dinero, ¿eh? Tiene muchas palmeras de coco. Bueno, vendamos lo que hemos conseguido. Y ahora mismo tengo 59 millones de dinero. Vamos a ver cuánto me dan por vender. ¡Ah, de nuevo! ¿Y esto? Ya tengo No, no se puede. 65 millones de dólares. Soy millonario en el Grow a Garden. Let's go. Pero, ¿cuánto falta para el siguiente evento? Uy, miren, faltan 32 minutos para el siguiente eventito este de la reina abeja. Me voy a esperar todo eso. 2 horas después. 5, 4, 3, 2, 1. Empieza el evento de las abejitas. Muy bien, ven como todo el cielo se ha hecho naranjita. Ahora las abejas son libres y van a poder polinizar todo. Me quieren regalar este árbol. Espérate. ¿Dónde hay zanahoria? Ahora que quiero zanahoria, no la veo. Ahora llegan a su sitio. No te creo. Pueden recolectar ahora cosas Volver. como por ejemplo este bambú de aquí. Pium. ¿Dónde está el bambú? Aquí, este bambú de 4 kilos. Yo ahora lo voy a entregar aquí y ¡bomba! Tenemos más miel. Y esto se supone que se debe de llegar hasta los 10 kilogramos. Voy a agarrar puras plántulas. ¡Oh, de nuevo! De nuevo. Y creo que ya con esto lo tendríamos. Voy a poner este bambú por aquí. ¡Sí! ¡Y me va a dar uno de miel! ¡En 30 segundos me va a dar! No. ¡Ay, ay, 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 ay! ¡Aquí No. están! ¡Sí, 3 segunditos! ¡Esto, mira! ¡Se está llenando un jarrón de miel! ¡Muy bien! ¡He conseguido 10 de miel! Y ahora con eso yo voy a
plantarlo aquí. Es mi granjita. No, no me hagan cosas. No, esperé tanto tiempo para nada. Ruleta, por favor, ya solo me quedan 2 jueguitos. ¿Qué me toca jugar ahora? Los Squid Game. Me faltan solamente 4 horas más para completar 24 horas jugando Roblox. No me lo No. creo. Y ahora vamos a ir a Y los tengo juegos del hambre. calamar. De verdad, jamás pensé que alguien podía jugar tanto Roblox. Llevo mucho tiempo, más de 20 horas jugando Roblox. Se los juro, cuando me fui a dormir, ya hasta mis sueños era yo misma dentro de Roblox. Imagínate qué otras cosas pude haber hecho con 20 horas. Me pude haber leído fácil más de 10 veces mi librito Multiverso Chuimay, que deberían de conseguirlo, ¿eh? Está buenardo. Y ahí ya empezó la muñeca. Cuidado, Red Light, no me moví. Ey, yo no me moví, o sí me moví, no sé si me moví. Tengo miedo. No, no me moví. Muy bien, es que ni siquiera empecé en la línea, ¿eh? Pero a ver si es que puedo ganar estos juegos del calamar, que por cierto, Tengo ya va a hambre. salir la nueva temporada. No sé si cuando ustedes estén viendo esto ya salió, pero ya va a venir el final y vamos a tener nuevos juegos aquí en el juego del calamar. Va a estar muy divertido todo lo nuevo que le metan, ¿eh? Vamos a llegar al final. Estos guardias jamás me atraparán. No me vas a atrapar, guardia. Mira, ese guardia. ¡Ey, quieto! Vi que me disparaste. Quietecito. Yo estoy jugando legalmente a esto y no he perdido. No se No, mueva ya lo nadie. están rompiendo. Tenemos que llegar al final. Mira, vamos Ya a lo llegar están con este rompiendo. pelón de aquí. Amigo pelón, vámonos. Sobrevivimos al primer jueguito. Segundo No. jueguito. El pentatlón. Yo estoy en primera posición. Ay, no, equipo, confíen en mí. Tengo que tirar estas cosas y vamos. ¡La logré golpear! ¡Sí! Lo sabía. ¡Un minijuego más fácil! Ahora todo depende de mi equipo para que podamos dar toda esta vuelta. ¡Vamos! ¡Dale ahí a May, la piedra! vamos. ¡Puedes, Viviero Pro! Sé que es muy temprano, son como las 10 de la mañana, pero ay, ¿a dónde la mandaste? Esa roca la mandaste a la chucha. Oye, estás tirando muy mal. No, no confío en mi equipo. No sé si vamos a poder Perdonen. pasarlo. Sí, le alcanzó a... Espero completar este círculo. ¡Vamos, equipo! Tienen que hacer este quinto minijuego. La meta está ahí. Mira, mira. Le pega una vez, le pega 2 veces, le pega 3 veces. No. Lo tiene que hacer 5 veces. La plantula ¡Sí! salió ¡Lo volando. conseguimos! ¡Nos salvamos en este segundo minijuego! ¡Tercer minijuego! Y ya tan rápido el juego de los cristales. ¿Pero qué está pasando? ¡No! Vamos a tener que avanzar todos por estos cristales malignos donde uno es verdadero y el otro es falso. Ustedes ya saben cómo funciona esto. Así que deseenme muchísima suerte porque quiero ganar estos juegos del calamar, juegos del pulpo. Nunca he estado Que empiece esto y, en una base, pero así, nunca. yo tengo comprado el poder para ¿Es lo que estoy viendo? jugar con verdad y cuál es Estoy lo que mentira. estoy. Así que Es lo vamos que a estoy. brincar aquí, pero no les No, quiero me lo hago revelar a mí. mis tácticas Listo. a ellos. Lo tengo, Así lo que tengo, vamos lo a tengo. brincar recto, y ahora que brinquen los otros, Corre, para allá. Ay, diagonal. Yo corre. no les voy a decir cómo pasarlo, ¿eh? No. Sí, tal vez sea muy buena persona. ¿Los ayudo o no Justo los que ayudo? lo Deberían encontré. ayudarles. La verdad Ya es lo que sí, hicieron. Me vamos a ayudarlos. faltan dos. Los ayudamos, los ayudamos, los ayudamos, los ayudamos. Y llegué. Ya, Ahí listo. está, he llegado. Día Perfecto. 24.000. Nos hemos ayudado todos. Mi Muy día, bien. mi Vamos récord todos a de la día final. ¡Ay, no! Bienvenidos es a la finalita del 30, 40, 39, no sé. Pero ese ha sido mi récord. Diablo. A ver. No, nunca he tenido un guiso. Literalmente nunca me he comido uno. Ya saben. Guiso. No hay nadie. No. Ay, nada. ¡Elimínelos! ¡Ah, no! ¡Me salí yo! ¡Huyo! ¡Escapo de estos juegos del calamar! Si yo huyo, no sé... ¡Ay! ¡Me dieron! ¡No! ¡No gané estos juegos del calamar! Ya no tiene sentido seguir girando la ruleta, porque lo único que nos va a tocar va a ser Rival. Solamente 2 horas. Rivals! ¡Vamos, Chuy! ¡Aguanta! Y vas a cumplir tus 24 horas en Roblox. Vamos a este jueguito de disparos insano. ¿Y qué es lo que vamos a hacer aquí en
Si llego. Llego, porque Sí. ahora mismo pues no he jugado nada de esto, así que me esperan Un cofre bueno. partiditas. Ya estoy jugando. Party member, ya, ok, sí, ya estoy en una cola, a ver si me mete la partida. Uy, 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 prepárense, porque yo quiero votar por arena. Ah, no, esto es el ok, pues vamos a tener que jugar en el Tiempo mal no gastado. sabía que aquí había baneo. Uno, no te creo. Y también puedo banear armas. Oh my god, miren, vamos a banearle por Pégame. ejemplo el rifle. Se huyó. Claro que sí. Ah, también podía banear de otras categorías. Bueno, vamos a jugar. A ver, Este reto va a ser por aquí. voy a jugar con la resortera. Vamos a ponernos la guadaña y esta mina súper especial. Y a ver si me va bien en mi primera partida de competición. ¿Qué hace? No tengo rango. ¿Por qué lo hace siempre? Partidos para clasificarme. ¿Lo puedes creer? Aquí No. se me van a ir volando las 2 horitas que faltan. Que no lo haga. 24 horas. Miren, lo encontré. Está allá al fondo. Lo encontré. Te encontré, Pillín. Te encontré. ¿Dónde estás? Toma. Ven aquí, muchacho. Ven aquí. Toma. Oh, tengo que recargar. Toma. Dispara. Toma. ¡Sí! Le vencimos en una rondita. Yo creo que esto lo gano 5-0 facilísimo, ¿eh? ¡Dame! ¡No pierdas el tino, Chuy! Aquí lo tienes. Ahí lo tienes. 2-0. Vamos ahora por el 3-0. Vamos por el 3-0. Tú no te me escapas, amigo. Te voy a poner una mina ahí. Te pongo la mina y sigo disparando. Por fin. Toma. Métele daño. Sí, le estoy metiendo daño. Y ya. Dale, ya con la tira china. 3-0. 4-0. Listo. Partida de competitivo aún más. No sé si debo decidirme mal o bien. Me voy a sentir mal porque no se me No, lo gastaron. Así que ven aquí, amigos. No voy a dejar que me derrote tan sencillo. Ven aquí. No ¿Qué me puedo da? con eso, hermano. Sí, gané. 5-0. No, me lo gasté. Yo no quería comprar esto y me lo gasté. Ay, después de jugar mucho a Rivals, ya casi tengo todas las partidas clasificatorias. Llevamos 9 de 10. Yo juego una más y ya voy a tener rango. Y también se activa ahora mismo. Es la 1:59. No. 4 horas adentro de Roblox jugando. Ya parece un poco más una base. Vamos a jugar la última de Rivals. Ya parece un poco Pasar este base. 4 horas. No, diablo. Para que pueda ganar esto y me pongan en un rango muy pero que muy alto. Porque es Voy a silenciar el micrófono ya.
Thank